Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Nieśmiertelny blasku Ojca, w Tobie źródło jest jasności. Światłem jesteś, stwarzasz światło. Dniu co dniem obdarzasz ziemię. Zniż się ku nam, słońce prawdy, które świecisz nad wiekami, i napełnij nasze serca blaskiem Ducha Najświętszego. Ojca w niebie też prosimy, Ojca wiekuistej chwały, Ojca wszechmogącej łaski, aby chronił nas od złego. Niechaj wspiera nasze czyny, wstrzyma groźny cios szatana, błogosławi zamiar dobry i w trudnościach nam pomaga. Niech panuje w naszych myślach, przyodzieje nas czystością, niech zapali płomień wiary i obroni przed obłudą. Niech pokarmem Chrystus będzie, wiara zaś napojem naszym. Zaczerpnijmy więc z radością z ożywczego zdroju ducha. Niech ten dzień z weselem płynie, ranek niech skromnością świeci, a południe płonie wiarą, aby duch nie doznał zmroku. Złota zorza już powstaje, więc wyznajmy naszą wiarę. Syn jest cały w swoim Ojcu, Ojciec w swoim Słowie cały. Amen. Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Usłysz, Panie, moje słowa, zważ na moje jęki. Wytęż słuch na głos mojej modlitwy, Królu mój i Boże, albowiem Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Rano przedstawiam Ci prośby i czekam, bo Ty nie jesteś Bogiem, któremu miła nieprawość. Zły nie może przebywać u Ciebie, nie ostoją się przed Tobą nieprawi. Nienawidzisz wszystkich, którzy zło czynią, zgubę zsyłasz na każdego, kto kłamie. Pan brzydzi się człowiekiem podstępnym i krwawym. Ja zaś dzięki obfitości Twojej łaski wejdę do Twojego domu. Upadnę przed świętym przybytkiem Twoim, przejęty Twoją bojaźnią. W swej sprawiedliwości prowadź mnie, Panie, na przekór moim wrogom. Wyrównaj przede mną Twoją drogę. W ich ustach nie ma szczerości. Ich serce knuje zasadzki. Gardło ich jest grobem otwartym, a języki mówią pochlebstwa. Ale wszyscy, którzy uciekają się do Ciebie, niech się cieszą i radują na zawsze. Osłaniaj ich, niech się Tobą weselą, wszyscy, którzy miłują Twoje imię. Bo Ty, Panie, pobłogosławisz sprawiedliwemu łaską i okryjesz go jak tarczą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Boże nasz, wysławiamy chwalebne imię Twoje. Bądź błogosławiony po wszystkie wieki, Panie Boże, Ojca naszego Izraela. Twoja jest wielkość, moc i sława, i majestat i chwała, bo wszystko, co jest na niebie i ziemi, Twoje jest, Panie. Władza królewska należy do Ciebie i nawet ziemski monarcha jest Twoją własnością. Bogactwo i chwała od Ciebie pochodzą, a Ty panujesz nad wszystkim. W Twojej ręce spoczywa moc i siła. Ty swoją ręką wywyższasz i utwierdzasz wszystko. Teraz więc, nasz Boże, dzięki Ci składamy i wysławiamy chwalebne imię Twoje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże nasz, wysławiamy chwalebne imię Twoje. Uwielbiajcie Pana w Jego świętym przybytku. Oddajcie Panu, Synowie Boży,
Oddajcie Panu chwałę i sławcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę Jego imienia. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana. Ponad wodami głos Pański zagrzmiał Bóg Majestatu. Pan ponad wód bezmiarem. Głos Pana potężny. Głos Pana pełen dostojeństwa. Głos Pana łamie cedry. Pan łamie cedry Libanu. Sprawia, że Liban skacze jak cielec, a Sirion jak młody bawół. Głos Pana miota ogniste strzały. Głos Pana wstrząsa pustynią. Pan wstrząsa pustynią Kadesz. Głos Pana zgina dęby, ogałaca lasy, a w Jego świątyni wszyscy mówią: chwała! Pan zasiadł nad potopem. Pan jako król zasiada na wieki. Pan udzieli mocy swojemu ludowi. Pan pobłogosławi swój lud pokojem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uwielbiajcie Pana w Jego świętym przybytku. Kto nie chce pracować, niech też nie je. Słyszymy bowiem, że niektórzy wśród nas postępują wbrew porządkowi. Wcale nie pracują, lecz zajmują się rzeczami niepotrzebnymi. Tym przeto nakazujemy i napominamy ich w Panu Jezusie Chrystusie, aby pracując ze spokojem własny chleb jedli. Wy zaś, bracia, nie zniechęcajcie się w czynieniu dobrze. Dobroć Twoja, Panie, niech będzie nad nami. Wspieraj pracę rąk naszych. Dobroć Twoja, Panie, niech będzie nad nami. Wspieraj pracę rąk naszych. Niech jaśnieje nad nami Twoja chwała. Wspieraj pracę rąk naszych. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Dobroć Twoja, Panie, niech będzie nad nami. Wspieraj pracę rąk naszych. Błogosławiony jesteś, Panie, nasz Boże. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiony jesteś, Panie, nasz Boże. Uwielbiajmy Chrystusa pełnego łaski i Ducha Świętego i błagajmy Go z ufnością. Udziel nam, Panie, swojego Ducha. Wspomóż nas, abyśmy przeżyli ten dzień w pokoju i bez grzechu, a wieczorem mogli Cię wielbić z radością i czystym sercem. Udziel nam, Panie, swojego Ducha. Roztocz dzisiaj nad nami swoją światłość i kieruj pracą rąk naszych. Udziel nam, Panie, swojego Ducha. Okaż nam swoje oblicze i wspieraj nas w czynieniu dobra. Niech nas osłania Twoja potęga. Udziel nam, Panie, swojego Ducha.
Wejrzyj łaskawie na wszystkich, którzy polecili się naszym modlitwom. Napełnij ich wszystkimi dobrami. Udziel nam, Panie, swojego Ducha. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, uprzedzaj swoim natchnieniem nasze czyny i wspieraj je swoją łaską, aby każde nasze działanie od Ciebie brało początek i w Tobie znajdowało dopełnienie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.